Ахшыҩ аԥшәымоуп, аҵара сасуп, ахшыҩи аҵареи еибыҭазар, нас имаҭәахәуп. Ахшыҩ уасхыруп, аҵара убри аҿы ишьақәырӷәӷәоуп, ауасхыр кәадазар, аҩны шәарҭа дууп. Хшыҩда амч дууп, уаҩы дҭанархоит. Ахшыҩи амчи еибыҭазар, нас уаҩы дыннархоит. Ҵарада ахшыҩ дырҩегьых ԥсыргәа дууп, хшыҩда аҵара мыцхәы ишәарҭа дууп. Сара сҭаацәа аԥсуа нхацәа хархьқәак ракәын. Урҭ нхон Уарча ақыҭан Гәымсҭатәи аучасткаҿы. Ҳара Уарчатәи Гәлиа ҳанхон лахьхьи, Аҟәа мраҭашәара аган Ешыранӡа илыгӡаны, абри ашьамдгьыл мшынԥшаҳәа ҳхы ықәыӷәӷәала, ҩахьхьи Кьалашәыр иалаҵаны, Гәылрыԥшьи Уарчеи нҳаҵакны. Егьырҭ Гәлиаа ҳаиҳараҩык хҵәан Ҭырқәтәылаҟа мҳаџьырра имцарада ԥсыхәа аныҟамла, ицагәышьеит. Убасҟан сара саб, Урыс Гәлиа иҭаацәарагьы рхәышҭаара аҭыԥ ааныжьны, мҳаџьырра имцар амуит. Зны аамысҭак маан ҳәа аӡәы ҳара ҳҿы аҭырқә солдаҭцәа асқьерцәа иманы дааин, абарҭ Ҭырқәтәылаҟа цара рҭахым ҳәа реиҳәеит. Аҭырқәа асқьерцәа амца лажәырҵан, иқәццышәаа ҳаҩны рыблит. Нас ҳҭаацәа зегьы ҩараԥца амшын аҿы ықәын аӷба хианы иахьгылаз ҳрыма илеит. Усҟан сара исхыҵуан ԥшьышықәса. Исгәалашәоит, хәмарга хәыҷык кны, санду фындык слываԥало сахьнеиуаз. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Нхыҵ ицаз угәырҩома, мшын нырцә иҟоу уџьабома, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахьҵарада уԥхоушьома, убызшәа аԥсра агәнугома, сылашара, сыхаара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәузеи, иуԥшаауазеи, иуцәырыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Схы ицаҵоу гәырҩома, мшыннырцә иҟоу џьабома, сыхаара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Ма даҽак угәгәома? Аԥсны ааигәара дыҟазарц иҭахны, саб Баҭымҟа даарацы иӡбеит. Уаҟа иаҳцәыԥсит сашьеиҵби саҳәшьеиҵби. Ҳара есымшааира иаҳа-иаҳа ҳаԥсадгьыл гәакьа гәхьааҳгон, иаҳгәырҩон. Амҳаџьырцәа жәпаҩык рыҽӡаны Аԥсныҟа ихынҳәны иаауан. Сабгьы дхынҳәны даарц иӡбеит. Аҭырқәа ԥсыӡкыҩцәақәак ҳрыцҳаршьагәышьан, ацхыраара ҳарҭеит. Урыс ԥыхьатәи иқыҭаҿы анхара азин ирымҭеит, избан акәзар, аиҳабыра уаҟа џьоукы ндырхахьан. Урыс иҭаацәа иманы Кәыдры участка Аӡҩыбжьа ақыҭа нхарҭас иалеихеит. Дырмит Гәлиа аԥхьара аҩра иҵеит ақыҭа апап иҟны. 80 шықәса анихыҵуаз, Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол-пансионат далгеит. 1889 шықәсазы Гори ақалақь аҟны Аахыҵ Кавказтәи арҵаҩратә семинариа даанахәоит, аха ԥшьымз рҟынӡа ааҵуаны ашыӡ чымазара ихьт. Убри аҟнытә Аԥсныҟа дхынҳәыр акәхеит. 1891 шықәса ианвар азы иан дыԥсит. 93 шықәса акәзар иаб, 94 шықәса ианду. Абас еиԥш атрагедиатә хҭысқәа рышьҭахь иҵара изацымҵеит. 1890–91 шықәсқәа рзы рҵаҩыс аус иуан Екатериновка ақыҭан, аурыс бызшәа дирҵон. 1892 шықәса Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол хылаԥшҩы Константин Маҷавариани дицырхыраан, еиқәиршәеит, иагьҭижьит аԥсуа нбан. Аҳы, сышәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьара убжьамхан, узҭаху рзы уҵәахымхан, жәахала ирччала, жәырҟәышгала уцәажәала, ажәахә ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Аӡынра ашьҭахь ааԥынроуп, лаҵан ашьҭахь рашәароуп, ԥсшьан ашьҭахь круроуп, ныхан шьҭахь крырҳароуп. Ааԥынра ԥшӡарахоит, атәқәа зегьы еҵәахоит, аԥсаақәа хынҳәқәоит, рҭыԥқәа еилдыргоит. Аусуцәа рыҽдырхиоит, атәқәа рцәаӷәақәоит, гәара ӷәӷәала икәдыршоит, бзиа жәуааит инхақәо, ԥхӡашала кәырзуқәо, џьабаала илазҵақәо, ахымхәацәа зааӡақәо. Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, аарцә бызбан, нырцә бызгоит. Хароуп бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызгоит, бара бмыҳәҳәан. Џьабаа бсырбауам, хьанҭа бсыргауам, мла басыршьуам, хьҭа басыркуам. Нас бзымцари, ма бзыбҳәари, ба бхалагь сахь бзымаари? Ишәҭит. Ишәҭит ашьхақәа, ишәҭит алхақәа, ишәҭит абнақәа, Сыԥсадгьыл, сызқәыԥшаша, уара ианбыкәу уанышәҭуа? Иҿыхеит атәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа. Сыԥсадгьыл, сызқәыԥшаша, уара ианбыкәу уанҿыхауа? Ажәлар ргәаԥхьара ирҵоит, бызшәала аҵара рҵоит, шьаҭа-мызкгьы сгәы иҟарҵоит. Сыԥсадгьыл, сызқәыԥшаша, ианбыкәу уара ус уаныҟалауа? Дырмит Гәлиа иԥсҭазаараҿы аԥсуа культура аҭоурых зегьы рҟнеиԥш аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Раԥхьатәи иахьыԥшым адемократиатә аԥсуа газеҭ «Аԥсны» ихаҭа аԥшьгаҩыс даман, редактор хадасгьы даиуит. Агазеҭ раԥхьатәи аномер ҭыжьын 1919 шықәса февраль 17 рзы, иҭыҵуан 1920 шықәса март мза аҟынӡа. Зынӡа иҭыжьын 85 номер. 1919 шықәса ԥеруал 27 рзы иҭыҵыз агазеҭ «Аԥсны» Дырмит Гәлиа ианиҵеит абас еиԥш иҟоу ажәақәа. Иахьатәи амш ҳара аԥсацәа ҳзы даара мш дууп, ныҳәоуп, аныҳәақәа зегьы иреиҳауп. Иахьа иҭыҵит, иахьа уажәраанӡа ԥсышәала иҟамлацыз аԥсуа газеҭ «Аԥсны» ҳәа хьӡыс иаманы. Шьҭа Анцәа иҳәауазар, ҳмыӡыр ҟалап. Ари аус ҳхы иаҳзархәар. Дарбанызаалак иуалуп иуаажәлари иԥсадгьыли рҭоурых идырразы. Уи издырындаз згәахәуа идыруазароуп иара бзиа иеилирго бызшәала аԥхьареи аҩреи. Ажәларқәагьы зхатәы аԥхьареи аҩреи змам, урҭ жәлар ынаӡас рхы рзыԥхьаӡом. Урҭ намӡаамӡоуп, милаҭыбжьоуп, мыч рымам, нагӡара рымам. Иахьа иҟазаргьы уаҵәы, зхатә ҩыреи аԥхьареи здыруа, аҵара змоу ажәлар дуқәа ма хаала, ма мчыла ирыламгылар ԥсыхәа рымам. Нас рхатәы бызшәа рхаршҭны, рҵас бзиақәа кажьны, атәымуаа излагылоу рбызшәеи рҵаси шьҭырхуеит. Убасала урҭ ирылаӡҩахоит, иагьышнеиуа ирылаӡӡоит. Убри аҟнытә, аԥсацәа, зегь злаҟалара аус шәашьҭала, шәаԥхьаҟа шәцараци, егьырҭ аҵара змоу ажәларқәа шәрыҵамӡырци шәҭахызар. Уашнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, уазхьымӡо цас ҳәа уҽахьыгӡа, уус хьанҭоуп, аха иус дууп, имаҷым иақәиҭзхьоу жәлара, уазнеи, уҽақәырӡ, ипатууп уи еиԥш аус азын аԥсра. Уацәымшәан иахьа уиааиуа, ухы уамеигӡан уҽҵакы, уаԥыл ахақәиҭра иааиуа, иарба убираҟ иҳаракы. Уԥшишь, иубома, амра гылоит, уажәнатә ицәыҵыҷҷоит иара, абас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҽеихара Аԥсынра. Уаҵәуп ихнымҳәуа ус инеиуа, макьана иҳамҩоу хырҽхәарас. Уаҵәуп иаҵәас иаҳзыша ишеиуа, уаҵәуп иҳамоу гәыӷырҭас. Уашнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, уазхьымӡо цас ҳәа уҽахьагӡа. 1934-36 шықәсқәа раан Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи ркурс иазкны алекциақәа дрыԥхьон. 1926 шықәса ианвар 19 рзы Аԥснытәи аиҳабыра рхаҭа Нестор Лакобеи Гәлиа еиқәшәар Қарҭ асасааирҭа «Ариант» аҟны. Лакоба аҳәара ҟаиҵеит Гәлиа иаарласны Аҟәаҟа даарц. Избан? Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалауан, аусҳәарҭақәа рҟны ахатәы бызшәала аусмҩаԥгарақәа еиҿкаатәын. Абас ауп ишыҟоу аполитика амилаҭӡатәқәа рҟны. Рхыԥхьаӡара иазырҳалатәын аԥсуа школқәа, аԥсышәала ашәҟәқәа рацәаны иҭыжьлатәын. Абас ауп ажәлар маҷқәа рзы ишыҟоу Ленин иполитика. Иара уаҟа официалтә бланк аҟны иҩит: Аԥснытәи жәлар ркомиссарцәа рсовет шәара шәнанаԥхьоит жәлар ркомиссарцәа рсовет аҟны аусуразы, ареспублика аҳәынҭқарратә бызшәақәа руак шакәу еиԥш, аԥсуа бызшәа аԥсҭазаараҿ практикала ахархәаразы. 1946 шықәсазы иадыркит аԥсуа школқәа, зықьҩыла арҵаҩцәа усурҭада иаанхеит. Амла иамгарц урҭ иаарласны рзанааҭ рыԥсахыр акәхеит. Абас аҟаҵара Бериа идгылаҩцәа рҽазыҟарҵон 1944-1945 шықәсқәа раахыс. Уи иазырҳәон аԥсуа школқәа еиҭакны реиҿкаара ҳәа. Насгьы ари аус еиқәаҵәа урҭ имҩаԥыргон аԥсуа культура иазеиӷьуп ҳәа иахцәажәауа. Гәлиа изымчҳаит. Дычмазаҩхан, дышьҭалеит. Есымшааира имч кәадахон, ҳаргьы ҳазлаихәоз ҳәа акгьы ыҟамызт. Саб еиҳа-еиҳа деицәахон. Уи иныруан арҭ аилаҩынтрақәа, иқәра, ичымазарақәа. Аҳақьымцәа ршьапы иқәгылаӡан. Саб еиҳа деицәахеит 1948 шықәсазы. Аҳақьымцәа ирҳәеит, ачымазара бааԥсӡа ихьуеит, ица акьып ачымазара аанахәеит ҳәа. Ҳара агәырҩа ду ҳауеит, аха ҳгәы каҳажьуамызт. Ааԥсарак ҟамҵаӡакәа Елена Андреи-иԥҳа уи дахьихылаԥшуаз алҵшәа бзиа ҟанаҵеит. Саб дгылеит, игәы бзиахеит, имч иацлеит. Насгьы мыч ҿыцла иҽазикит ажәеинраалақәа рыҩра. Уи автомашьына ааихәеит, ақалақь машьынала дналас-ҩалсуа далагеит. Уимоу, маҷк дагьҿахеит. Ажәҩан дуӡӡа шанханы, адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан. Аурҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан. Ирзыԥшыз рыздыруамызт жәларык, адунеи аӡмыжь еиԥш игазгон. Шәеиха, иаҳзаанхеит даҽа ԥсык, аӷьеҩҳәа ԥсуак ибжьы гон. Амҩақәа ыҟамызт зынӡа, ихымызт цҳак маакырак змаз, аха аԥсшәа каҩуан ихааӡа, ашьабсҭа аблагәеиԥш иԥшӡаз. Аӡә дгылар акәын дҟацаӡа, иҭҟьар акәын иажәа хеиԥш, ижәлар рымра лашаӡа иадибалахьан рԥеиԥш. Аԥсуаа ргәыӷрақәа мыбгеит, еиҳагьы еилаҵәеит иандырҭшәа, рдацқәа шыӷәӷәаз агәра ргеит, аҿҿаҳәа ицәажәеит рбызшәа. Аӡә иԥсы зегь раӡаны, уск иахҭниҵеит, агәра игон, арахь хаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡеиԥш дацәқәырԥон. Иқәгылан ашьхақәцәаны ирыбзоу ахаҿы, хыхьынтә ацаҟьа иалҟьаны инеиуаз аӡӷьаҿы. Атәыҩақәа хахаӡа, иахагылан иҟатаӡа, ашьапқәа зынӡак акалам еиԥш икалаӡа. Ишәаӡомызт аказы, игылан уи ӷәӷәа, аԥхьаҟа ҿҟьарҭоуп ашьҭахьҟа ашьцәа. Аҽашәеит, игәаҟит, иалшоз зегь ҟанаҵеит, нас иаангылт, аблақәа амцеиԥш иҟаԥшьхеит. Атышахь аԥсҭҳәақәа зынӡа иҭачуп, насгьы убраҟа аҿҟьарҭа алҩеиԥш иахаԥоуп. Иаанҿасын, иԥшуеит. Уажәшьҭа иара азы цәгьароуп, шьҭа иԥсыроуп, ма ишыбзоу ахырнаҭароуп. Иҟалеит убас, иаанҿасроуп, ахырнаҭароуп, ишабзоу ашәарыцацәа рнапаҿы иҟалароуп. Инаԥеит атышахь, иналаԥалт аԥсҭҳәа еилачы, иҟалеит уи уажә аԥсаатә еиԥш иџьашьатәны. Ауаа убраҟа атыша ихықәгылан иазыԥшуан, ҿымҭ-ԥсымшь уамашәа ибо аҿҟьарҭахь иԥшуан. Рылаԥш нахьымӡо аԥсҭҳәа лаԥш еилцәагаанӡа, уи аман ахақәиҭра нагӡа убраанӡа. Абраҟа исҳәар сҭахуп уажәы. Хараӡа еиӷьуп зегьы рзы есқьынгьы. Ахақәиҭраз дшазықәԥо аԥсра иара изыс, аӡә ихы днықәсуа тәыс дҟалар аҵкыс. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара, ажәытәӡа зны џьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьқәа, ачерқьезқәа уҳәа, сара срашьоуп ажәларқәа зегь адунеиаҿ инхауа. Сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп, сара исашьоу иашьа соуп, сара саԥсуоуп. Сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп. Сашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Саб 1954 шықәсазы иҳәон: «Сызнысхьоу аԥсҭазаара сазхәыцуа, сара сгәы иаанагоит алфавит мацаразы сықәԥауан ҳәа. Уи заҟа сымч ақәсырӡыз аҳәарагьы уадаҩуп. Абар, уажәшьҭа сажәит, аха дырҩегьых алфавит апроблема уқәгылоуп, санқәыԥшыз аан еиԥш. Ари гәаҟроуп, уи зхароу ҳара аԥсуаа ҳауп». Иахьазы аԥсуа литературазы сара хьаа сымамшәа сыҟоуп. Сара сгәанала, аус ԥхьаҟа ицоит. Ишысҭахыҵәҟьоу акәымзаргьы, ԥхьаҟа ицоит. Сара ишсарҳәаз ала, аԥсуа школқәа рҟынгьы аԥсҭазаара џьарак ишьақәханы иҟам. Абригьы акырӡа аҵанакуеит. Урҭ ашколқәа мыцхәы идырҭагәҭасит 47 шықәсазы, аха уажәшьҭа, Анцәа иҳәозар, зегь маншәалахоит. Ари оумаӡа аҵанакуеит алитературазы, ажәлар рзы. Абхазия — моя страна, средь гор крутых лежит она, вся ярким солнцем залита, над нею небо, высота чиста. Гулять под солнцем любишь ты, спеши сюда, мой друг. Ты любишь фрукты и цветы, они растут вокруг. Мы гостю рады от души. Ты хочешь к морю? Поспеши в Абхазию, на юг. Спеши увидеть поскорей, хотя бы на малый срок, счастливой родины своей счастливый уголок. Сара қәрала смаҷӡам. Исхыҵуеит 85 шықәса. Сара сҿаԥхьа азҵаара ааины иаақәгылоит. Сызхысыз амҩаҿы схы гәыбӷан асымҭо, агәалаҟара снаҭошь ҳәа, ажәлар рзыҳәан иаԥсоу акры сзыҟаҵошь ҳәа. Сацәыԥхамшьакәа исҳәар сылшоит сусумҭазы схы гәыбӷан асымҭо сыҟоуп ҳәа. Избанзар, сара иааҟасҵоз зегьы гәык-ԥсыкала акәын ишыҟасҵоз. Амала, иашами, исылшаз аҵкысгьы сылшон. хымԥада иҟаҵатәқәаз, акрызҵазкуаны иҟаз аусқәа есқьынагьы еилкааҵәҟьаны исымазҭгьы. Сара сымч ԥсаҟьо зегьы сҽырзыскуан, зны апоезиа саҿын, зны анаука. Еиӷьхаргьы ҟаларын алитература мацара сҽазыскыр. Раԥхьа ауаҩ акы даналаго, хымԥада уи имчқәа зегьы еизимшарц илшом. Усҟан иусурагьы аҽамыртаӷар, аҽамырҭбаар ауам. Ари иагьбзиоуп, иагьхәарҭам. Сара даҽа ҭагылазаашьакгьы ԥырхагас исыман. Арымала имыраҳәоз шьоукы-шьоукы аԥсуаа адунеитә револиуциа аӡбахә уамашәа ианахцәажәоз, уи аҟны Аԥсны иаҵанакуаз цәыкәбарк аҟара шакәыз анырҳәалак, изӡом. Усҟан снапы инампыҵыҩруан скалам. Зегь дара ракәын. Иӡыҭны ицашаз цәыкәбарк азыҳәан аусура иаԥсахарызма? Аха аԥсҭазаара иснарбеит, цәыкәбарк азы акәзаргьы аусура ишаԥсаз, иагьшахәҭаз. Уи ацәыкәбар имӷьацар иабацари, иара иацхраауа ажәлар дуқәа анаиу? Аха сара даҽа гәҭыхак атәы азгәасымҭаргьы сылшом. Уи акырынтә аԥсуаа ирасҳәақәахьеит сара. Ажәлар хәыҷы реидкылара иаҳа имариоуп, аха ажәлар хәыҷы чмазара бааԥсык рымоуп. Уи ачымазара узазымиааир, иаҳагьы аҽарҭбаауеит. Уи ачымазара иахьӡу аиҵашьыцра бааԥсоуп. Еиҳарак уи зыхҟьо акультурадароуп. Убри аҟнытә уи ахәаҽра иқәԥалатәуп. Адунеи аҿы зегь реиҳа уара иуԥырхагаз ҳәа шәсазҵаар, аҭакс иҟасҵоит, ашьыцра бааԥс акәын ҳәа. Аха уи уаҩ даиааиратәы иҟоуп. Ажәларгьы хазы инагоу, зхатәы змоу аӡә иеиԥш, дара рхаӡыргаразы алшарақәа зегьы рымоуп. Анаҩс, ажәлар хәыҷгьы ирымазарц рылшоит алитература ду. Сара убри ӷәӷәала агәра ганы сыҟоуп. Убри аҟнытә сара сколлегацәа иналкааны идуум ажәларқәа рхаҭарнакцәа рахь ааԥхьара зуеит, урҭ ирылшо зегьы ҟарҵарацы, аҟазара дуи алитература дуи рыманы иҟаларц азы. Уаԥхьа игылоу думбаӡои? Еибашьратә бжьык уаҳаӡом. Сгылоуп агаҿа ҟаимаҭшәа ибауа, амшын ҭынч сазыԥшуа. Убасҟан лашарак амшын иаахыҷҷалт, зназы инкацәан, иаарласны инкаҷҷахт. Цәымзаркыразаап изырлашаз абраҟа амшын, уи ишакәыз агәра згеит, ианызба снаԥшын. Абри еиԥш иџьасшьашаз аакьыскьа исымбацызт. Схала избаанӡа аӡәы иҳәонгьы исмаҳацызт. Сгылоуп, сазыԥшуеит абраҟа уи избаз, мыцхәӡа сгәы иаахәеит ӷбак шааиуаз анызба. Крааҵуеит исымбеижьҭеи убри, иааиӡеит ааигәа, ԥшьаала, ахы шхаз инадгылт асқьала. Снеигәырӷьан снаԥылт убрахь сыццакны, гәыдкылара цынхәрас инахьысшьит снапы. Крааҵуеит исымбеижьҭеи убри, иара цәымза лашара, уажә абраҟа иалԥхоит аҵых лашьцара. Иара убасгьы исмаҳацызт уи абжьгәеиҩа, ԥсы зхоу акы еиԥш иснаҭеит асалам гәахәа. Инеины бара лацҳа ианаадгыл, снеины уа убраҟа авара снадгылт. Инадыскылт схы убраҟа сӡырҩуа. Иҟазаап са сеиԥш убригьы агәы ҵыс-ҵысуа. 86 шықәса зхыҵуаз апоет игәы мыцхәы ишааԥсахьаз акардиограмма ишаҳнарбозгьы, ҳара агәыӷра ҳаман. Ҳгәыӷра ҳамҟәыҵӡааит, 1960 шықәса апрель 7 ахәылԥаз асааҭ 5 рзы. Абар уи дахьықәу. Уамашәақәа дҭынчӡа, сара схы ларҟәны уи снеихагыланы, ижәҩахырқәа ааныскылоит. Заҟантә сара абас сеихагылахьаа сеизыӡырҩуа, агәамчра ду имаз агәра хаҵауа. Уажәы уи зынӡа ҿиҭуам. Иаарԥшқан даақәыԥсычҳауашәа, аҵыхәтәанӡа иԥсы ааивиган, ихы-иҿы иацәҟаҟараӡа иаақәлеит аԥышәырччара. Иара убригь аҵыхәтәантәиин. Сара сыхдырраҿы ԥхыӡ мцеилашарак салоушәа, ихьанҭаӡа иааиуеит зычҳара уадаҩу ахҭыс. Шьҭа сара аб дсымам. Аха абыржәыҵәҟьа иҟалаз зынӡаҵәҟьа илыхха схаҿы иаамгауа, ацәыӡ ду шыҟалаз агәра згарц макьана исҭахымкәа, сара ара дысгәаласыршәоит амч ду иманы, дыӷәӷәаны, сылаԥш дыҵашәоит дуны, ижәҩахырқәа ҭбааны, ацаҟьа далхушәа. Абри иаалырҟьаны сҽаԥхьа иаацәырҵуеит ахаҿсахьақәа. Наӡаӡа ицаз иҟазшьақәа сгәаларшәо, иаразнак агәра снаргеит иҟалаҵәҟьаз. Саргьы схы мҩаԥызгауа салагоит зегь реиҳа ирызгәакьоу, акырӡа ирзыԥсоу ауаҩы дызцәыӡуа, ауаа зегьы шәышықәсала рхы шымҩаԥыргоз, аринахысгьы шәышықәсала рхы мҩаԥыргараны ишыҟоу еиԥш. Аха анаҟа ауадаҟынтә, адәаҟынтә, ашҭа ҭбаа аҟынтә бара исаҳауеит, иалагеит ауаа рыбжьқәа. Ауаа ццакуеит арахь, аԥсы дахьықәу ашҟа. Иццакуеит Аԥсны зехьынџьарантә. Хымш уи наӡаӡа ҳәа иаҳҳәон. Хымш сара уи сихәаԥшуан. Иаҳзеибымҳәаӡакәа инхақәаз рацәоуп. Уажәы абри атәы иаҳа издыруеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә театр аҟны иҳаракны иқәгылаз иара икәыба, акәша-мыкәша иара иалфавити иажәеинраалақәеи рыла аҵара зҵоз ашәҟәыҩҩцәа аныҟаз, сара сгәы иаанагон уи алитература азхәыцра дшаҿыц даҿызшәа, аихшьаалақәа рыҟаҵара дахымыццакуазшәа. Сара исаҳауазшәа збон, мызк аҟара уажәаԥхьа иара ииҳәоз ажәақәа. Сызхысыз амҩа сазыԥшуа, сара гәахәарыла исҳәарц сылшоит, сҩызцәеи сареи ҳџьабаа ишмыӡыз, аԥсуа литература ыҟоуп, иагьҿиауеит. Иалыршо игәы иахәозар, уи иҵегьы еиҳаны иҩызцәеи иаргьы иҟарҵарц рҭахын. Абри аҟнытә, аҵак ду рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит иажәақәа. Уажәшьҭа аус злоу, амчи алшареи змоу ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа роуп. Арҭ ажәақәа слымҳа иҭаҩуеит Дырмит Гәлиа ибаҟа санавсуа. Саргь гәаныла уи самҵахырхәоит. Аԥсы ҭоуп сара схәышҭаара, уи уажә иаҳа иԥшӡахеит. Аԥсы ҭоуп са схәышҭаара, аӷацәа идырбгаз, уала иеиқәхаз схәышҭаара ҟаимаҭ. Дырмит ахәыҷра, Аԥсынтәыла, абла, агәеисра, ашьамхы, асымҟәыл, асыҭәҳәа, хкы-хкыла, агәаҟра, агәамҵра, ацәашьы. Дырмит ахәыҷра, амҳаџьырра, атәым жәҩан, атәым ӷба, ахҵәара, адагәара, алашәра, ачнырра, амшын цәқәырԥа, ашәақьымца, ахынҳәра. Дырмит аҭоурых, Аԥсынтәыла, амацәыс, адыд, ақәа, агәыжәла, ажәытәра, гәышԥыла, ажәлара, аужәра, анапқәа. Дырмит аҿара, Аԥсынтәыла, аҿыхара, аԥсҿыхра, амахәҿа, шьаҿацыԥхьаӡа, агәҭыха, мбатәыла, аиҿыхара, аҽмырхаара, ахәҿа. Дырмит ду икамҳәуа аџьҵла, аӷәӷәара, ахымтырра, анҵара, аҽԥышәара, аҽԥашәаркра, дацла, ахшыҩҵарра, аҵеира, аҵара, сыгәы иҵхо, сеимыздо, лаԥшыла, сзыргәыӷуа, сзызхәыцуа мыцхәы, наӡаӡа, Дырмит, Аԥсынтәыла, аԥсуара, аԥшәма, сҿахәы. Дасара имоуп, сгәы иҭоу зегьы иззырҳәо, сиҭыҵуа ирԥшӡаны ирҟәышганы изызҳәо, дгыларада, дшәарада, дасу зжақәа дзырбо, аиаша дгыланы ахәахәа иазыршәо. Даҵара имоуп абзиабара нагӡа змоу. Баша хырхәага дрымамкәа даԥсоуп ҳәа изышьҭоу, илшарала, имчҳарала акәымкәа абзиа збара заҭоу, аиашеи ахәахәеи еилзырго ауаҩ бзиа ҳәа изышьҭоу. Даҵара имоуп ҷкәыны, заамҭа мышқәа рыла измышьҭыз, аҵара ҽеидоуны изызкыз, аус бзиа иазырхәаз, ацәгьара згәы иҭақәаз абзианӡа инықәиҵаз. Даҵара имоуп зыҷкәынраан ибзианы, даҵаангьы зышәа еиламгаз, дажәны дыцқьаны, ҭаацәа рыбзиабара зқәымхаз, ҭаацәарала згәы иаҵәаханы зыԥсҭазаара назыгӡаз, аибахымхуа дызнызкуа гәеиҵыхрала иназрашәаз. Дабаала дҟалааит агәыӷра змоу, дабиӡаны згәы измыргуа, деиҳаб иаҭәоу здыруа, деиҵбыжәу идырбо, деиба аибара ихьызмыгӡо, намысла дзааӡо, еиҳа здыруа ирзыӡырҩуа, еиҵа здыруа изырҵо. Хәлыбзиақәа, иахьатәи аиқәшәара иалахәу зегьы, аиҳабацәа, аиҵбацәа, ҳаинтеллигенциа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, астудентцәа, аҿар арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа, ари зегьы ззаҳҭаху уаҵәтәи амш азын акәха, дара рзоуп, иахьа ара иахьҳалахәу, уи ҳара ҳзгьы даараӡа гәахәара дууп. Акыр иаԥсоу еиқәшәаз, иахьатәи амш зызку, ишыжәдыруа, иҳаҩсыз ашықәс, Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра аиубилеи Аԥсны инарҭбааны иазгәаҭан, Дырмит Гәлиа ишықәс ҳәа ирылаҳәан, иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа, декабр 17 рзы ахыркәшаратә иубилеи аилатәара мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ҳаргьы ашәҟәыҩҩцәа арҭ зегьы ҳрылахәын араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы аиқәшәарақәа. Аха ҷыдала иазгәаҭаны иҳамаз, ҳара ҳамчала, ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳажәлар рҟынӡа инаҳгаша абас еиԥш ала ҳазхәыцны, иахьатәи амш аҟынӡа ҳааит, иҳаҩсыз ашықәс иаҳзахьымгӡеит, аха ҳаҭамзааит. Иахьа ишыжәбо, даҽазныкгьы ныҳәоуп, ныҳәоуп, избанзар, иҟоуп аԥсуа бызшәа, иҟоуп аԥсуа ҳәынҭқарра. Иахьа алитературатә театратә композициа «Аԥсы ҭоуп сара схәышҭаара», ишыжәбо, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа ирылхны иқәыргылоуп. Уи иазырхиан, ари зегьы ҳара иаҳзырҽеиӡомызт, алитературатә еиԥыларақәа, ахәылԥазқәа рганахьала уахь ҳа ҳамаӡам атәы аадыруеит, аха араҟа шаҟа еиларсу, шаҟа еиҿыбаау, шаҟа аки-аки хеибарҭәаауа, дара-даргьы еинааланы ишыҟалаз ицәгьамхеит ҳәа сгәы иаанагоит абри аус аҟны. Уаанӡа иӡбахәқәа ҳаҳахьан, аха асҵәҟьа абаҩхатәра илоуп ҳәа ҳаҟамызт, аиаша азыҳәаны. Иахьа шәхаҭа ижәбоит аԥсуа театр актиор, арежиссиор ҿы Гәдиса Ҭодуа ибзоуроуп ари аиқәшәара иаду аџьабаа. Аханатә хықәкыс иҳамаз, аԥсуа нбан еиқәзыршәаз, аԥсуа сахьаркыратә литература аԥызҵаз, раԥхьатәи амилаҭ газеҭ аҭыжьра уҳәа, егьырҭ акультуратә хәышҭаарақәа ауасхыр рзышьҭазҵаз ҳажәлар доуҳатә ԥыза ду Дырмит Гәлиа ихьӡ хашҭра шақәым даҽазныкгьы арҵабыргра акәын. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра хыҵхырҭас иамоу, зегьы ирхадоу, аԥсуа бызшәа злакәу ала, уи акыр аԥышәарақәа ирхысзаргьы, Аԥсни аԥсуааи ари адунеи аҟны иҟамзар зҭахыз амилаҭ еилыхыҩцәа акырынтә аҟазаареи аҟамзаареи рхықә аҟынӡа инаргахьан. Аха иага ус акәзаргьы, еиқәхеит, еиԥҟьарагьы ақәымкәа аҿиара амҩа ианылеит. Аԥсуаа аамҭа цәгьақәа ирыламӡит. Шәышықәсала, абиԥарақәа рықәԥарала, ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рԥеиԥш еиқәдырхеит. Уажәы нахысгьы, шәышықәсала, Аԥсны аҵеицәа ззықәԥоз ҳахӡыӡаалап. Ҳцәажәалап аԥсышәала. Уи ауп ҳажәлар адунеи рықәзааратә аҵакы ацәызмырӡуа. Иахьа насыԥ ду ҳамоуп, ҳанхоит ихьыԥшым иазхаҵоу аԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Ҳхатәы бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны иԥхьаӡоуп. Ус анакәха, имыӡит Дырмит Гәлиа дыззықәԥоз. Аԥсы ҭоуп Дырмит ихәышҭаара, ахаангьы ҿыцәаара ақәымзааит. Сықәгылара хыркәшауа, ҳашәҟәыҩҩцәа рҭаацәара ду, ахьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа ҳазхәаԥшыз ақәыргыламҭа иалахәыз зегьы, ҷыдала уи ақәыргылара зџьабаа ду иӡбахә сҳәахьеит, насгьы иахьа ара ҳаиқәшәара иахаҵгылаз акультура аминистрра, ари ахәышҭаара ду аҟны ҳахьыҟоу аԥшәмацәа, анапхгаҩы инаиркны аиҵбы иҟынӡа, техникала аиқәыршәара амаҵ азызуаз инадыркны. Иҭабуп даҽазныкгьы. Иахьа ҳашҟа имҩахыҵыз, аха абраҟа шәарааԥсазаргьы рыӡбахә сымҳәар, егьиашахом. Избан акәзар, абар лабҿаба ижәбоит, сҩызцәа, зныкымкәа ишрасҳәахьаз еиԥш, иарбанзаалакгьы Дырмит Гәлиа ихьӡала ҳахьымҩахыҵуаз, ҳзыдҵаалоз, гәҭакыс иҳамаз, хықәкыс иҳамаз заҳҳәоз, ҳаԥсуа интеллигенциа аҟазара амаҵ азызуа, дыстудентума, дартистума, дарбанзаалакгьы, ашкол хәыҷқәа роума, уамашәа иубаша ажәак ҳмырҳәаӡакәа, зехьынџьара ҳусқәа маншәалахон. Ҳусқәа зыманшәалахоз убриоуп, Анцәа иџьшьаны ҳазшаз илыԥхала еилыркаауеит ҳажәлар иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ иаҵанакуа. Абриоуп абас еиԥш ала иԥшӡаны, агәы аманы, аԥсы аҵаны, абас иԥшӡаны иҟазҵазгьы. Аԥхьа иргыланы Дырмит Гәлиа ироль ахы инаркны аҵыхәанӡа иагәылсуан. Уи қәҿиарала инаигӡеит Аԥсны жәлар рартист, саҭамзааит, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырба Есенгәлиа. Ҳаиқәшәара аԥсы хазҵаз, арольқәа руак назыгӡоз, Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет атеатртә ҟазара астудентцәа Леон Барчан, Ҳаџьараҭ Џьапуа, Расида Сулааԥҳа. Гәдиса Тодуа напхгара изиҭо атеатртә школ аҵаҩцәа: Соломон Бганба, Саломеиа Амԥарԥҳа, еснагь иахьакәзаалакгьы ҳзырԥшӡо ҳҩызцәа, ҳпоетцәа: Гәында Сақаниаԥҳа, Анатоли Лагәлаа, Дмитри Габалиа, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу зегьы иреиҵбу Аинар Ҷыҭанаа. Иахьатәи ақәыргыламҭа аҵакы зегь рыла ихадырҭәааит, игәылҭырҭәааит зҟазара ҳзырбаз, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада, Аԥсны жәлар артист Нодар Ҷанба, авокалтә инструмент ансамбль «Гәында» асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар артистка Роза Чамагәуаԥҳа, аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абаза» асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Циала Чкадуаԥҳа, ансамбль абалетмеистер хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Алексеи Аршба. Иара убас зегь рыла ҳзырԥшӡаз ахортә студиа «Мы Солька» анапхгаҩы Николь Смыр. Ҳаиқәшәара ҳара Дырмит идоуҳа ҳацын сҳәеит саналагоз, убыс еиԥшала ихаркәшар ҳҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәыз, аџьабаа ҳзызбаз гәалашәара хәыҷык қәак рзыҟаҳҵарц. Аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаҳшьара ҳҭахуп ҳамҭа хәыҷқәак нацҵаны, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырба Есенгәлиа. Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Ыҟаӡам, да? Ыҟаӡам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент, аҟазара афакультет астудент, аԥхьаҟа абаҩхатәра змоу артистцәа ҩыџьа иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәуп, аԥхьа Леон Барчан. Ҳаџьараҭ Џьапуа. Расида Сулааԥҳа. Ахьышьпаԥырқәа реиԥш асцена иқәыз ҩыџьа ашкол хәыҷқәа, Соломон Бганба. Иара убас Саломеи Амԥарԥҳа. Ҳааит еиҭа ажәазҟазацәа рҿы. Апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Егьырахь ҳпоетцәа рҳамҭақәа аусураҿы иҟоуп. Анатоли Лагәлаа. Дмитри Габалиа. Дабаҟоу? Аинар Ҷыҭанаа. Иара убас аҳаҭыр шәҟәы ранаҳшьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла, хортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба. Даара иҭабуп. Анаҩс иаагеит. Барас Кәыџьба ишәҳәа иҟалоит. Маҷк азеилибамкаара хәыҷык ҳахьит, ҳаҭашәымҵан, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла анапхгара азҭоз адирижиор, абаҩхатәра змоу, зегь рыла аԥхьаҟа ҳзықәгәыӷуа, иҭабуп Барас Кәыџьба! Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла, иҭабуп! аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Абаза», анапхгаҩы Циала Чкадуа. Даараӡа иҭабуп. Ашәа хаа ҳзызҳәаз аиҵбацәа, ахортә студиа «Мисолька», анапхгаҩы Николь Смыр. Ҭабуп. Иахьа ахәаԥшцәа ишәыдаагалаз алитературатә театртә композициа «Аԥсы ҭоуп сара схәышҭаара» аақәыргылаҩ, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор, арежиссиор ҿа Гәдиса Ҭадуа. Даараӡа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Аԥхьаҟагь ақәҿиара дуқәа изыԥшызааит. Даараӡа иҭабуп. Иҳагхаз акрыҟазар ҳаҭашәымҵан. Иҭабуп даҽазныкгьы, иҭабуп, избанзар иахьатәи ҳныҳәа шәхалашәырхәит. Иахьа зусҭари? А? Дааизаап Роза Чамагәуаԥҳа. Авокалтә инструменттә ансамбль «Гәында», анапхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Еснагь иҳацу, еснагь ҳзырԥшӡо ансамбль «Гәында», анапхгаҩы Роза Чамагәуаԥҳа. Ҭабуп даара, ақәҿиарақәа шәымазааит. Иҭабуп даҽазныкгьы. Аԥсы ҭоуп Дырмит ихәышҭаара, ҿыцәаара ақәымзааит. Аԥеиԥш бзиа амазааит, Аԥсынра, ҳажәлар шәрыдныҳәалазааит, аиааира дуқәа ҳзыԥшызааит аԥхьаҟа. Акультура, аҟазара, алитература еснагь аԥыжәара амазааит, еснагь ҳдырԥшӡалааит амаҵ азызуа, ақәҿиара дуқәа рԥеиԥшзааит. Иҭабуп ҳҳәоит даҽазныкгьы. Иҭабуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы рыхьӡала. Даараӡа иҭабуп.